Ṃoktata kaṃṃoolol kōn juon jibboñ eṃṃan. Iọkwe koṃwōj aolep ro rej pojak in roñjake bwebwenato in. Bwebwenato in koṃij pojak in roñjake ej kōn men in aorōk in men in kuj. Kuj in jej kōnono kake ejjab kuj ṇe me ekōṇaan kọọt ṃōñā bajjek im kaṇe ak kuj ilo iien eọñōd in men in bọbo, ewōr juon ṃanit ej waḷọk ilowaan armej raṇ etal im pojak in wōnṃae wa kaṇ rej rọọltok jān jikin bọbo bwe ren ajeje kōjeeṇ ekkar ñan kōjeeṇ an ro uj. Ri-eọñōd raṇ rej kōṃṃane ñan er. Im ṃanit in eḷap an armej in Naṃdik kar kōjerbale ilo tōre ko aer an rūtto ro raar lo eọñōd in bọbo. Im bwebwenato in koṃij pojak in roñjake ej bwebwenato in juon eṃṃaan kōn aorōk in men in kuj. Ear waḷọk juon wāween eo me enaaj ekabwilōñlōñ. Im bwebwenato in ear waḷọk ilo tōre ko etto ilo aelōñ in Naṃdik kōn juon eṃṃaan ri-bọbo etan ḷein Ḷepejpejiṇa. Ḷein Ḷepejpejiṇa ṃōttan ḷōṃaro me rejeḷā bọbo in Naṃdik. Im eḷap aer bar itok limo im kaorōk ṃanit in kuj. Irooj kōn bọbo ṃaantak ilo iien aer bọbo ijeṇ ilikin Naṃdik eṇ, jikin kajjojo eṇ aer wōj. Im aolep iien ñe irooj ej rọọltok, ebooḷ ri-kuj ekkar ñan ṃanit eṇ. Im irooj ej itok im ajeje ṃōñā kaṇ ñan ri-kuj raṇ āinwōt ṃantin iọkwe doon, lale doon, jipañ doon im naajdik doon ilo aer kōṃṃane ṃanit in ñan naajdik aolepen armej in Naṃdik eṇ. Eṃōj āindein aer kōn kōṃṃane im ḷein Ḷepejpejiṇa ṃōttan ḷōṃaro me eḷap aer bar kaorōk ṃanit in. Jej jab lukkuun jeḷā ewi wāween lukkuun mour an, edepdep ke ak jejeḷā ke e ṃōttan kain eo me eḷap an kaorōk ṃanit in. Ḷak bar juon jọteen, irooj bar etal im bọbo ilikin Naṃdik eṇ. Im eṃōkaj an ri-bọbo ro jet ṃōttan toktok im jujen naajdik ri-kuj ro wōj. Ak ḷein Ḷepejpejiṇa bōlen kōn an ṃōṃ kōn an lōñ ejojo boñ eo, eṃṃan ilik. Im ḷak erreito reitak, ejjab ellolo meram. Im ilo ḷōmṇak an ej ba, ur, bōlen alikkar ke erọọl aolep ri-eọñōd. Io, e baj kabōjrak an bọbo im jibadek jikin po eo im toktok. Eḷak reito reitak, ejjab ellolo miro kaṇ armej im ejjab roñ ainikien armej. Eḷak erre āneḷọk ñan ioon bok, ejjab bar ellolo miro kaṇ kijeek bwe ijeṇ ñe etoktok wa kā emeram likin. Irooj ej kōmennañ im lo kijen doon. Eṃōj e, ḷōmṇak an kiiō ej ad āinwōt ewōr an ḷōmṇak etke ej aṃ ejjeḷọk armej, ij jab ellolo miro ko aer im ej wōṇāān etak wōt ilo tọọr eṇ. Ear itok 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 ilo an erreito reitak im kalimjek eañ im rak āneḷọk. Itok tok tok im ḷak āne in dekā eṇ eḷaptata ilikin jikin po eṇ. Ej jutak bajjek im lukkuun ḷak kakilenḷọk, emeḷeḷe ke elukkuun ejjeḷọk armej, ejej wūrin juon. E wōt ilikin. Erọọl aolep ri-eọñōd im rọọl aolep ri-kuj. Im kōn an booḷ kain ḷōmṇak ej jiktok ippān bwe eḷak lale, ej kab baj ellolo kain jekjek eo. Ejjab meḷeḷe ta unin. Ej jiktok juon ḷōmṇak in jok ḷapḷap eure. Im kōn an ḷap añin jok eo an, eñeo ear ettōr im make mañūnḷọk im jako. Im erom juon jikin ejaad, ejjab kanooj in ḷap ak le likajjir, jen ba ijjir. Armej ro reḷak etan ñan jikin po eo jibboñōn eo, raan eo juon. Erro ejjab lo ḷōpejpej in ak rej lo wa eo waan, kab ekkooj kuṇaan rej epepe bajjek ippād jet im ej jeplōklōk ilikin jikin po eṇ. Eṃōj reḷak wōṇāān eo wanmeto kiiō ijeṇ, rej jiket kiiō ilo ijjir eṇ ijeṇ im rej ba, o rrōr, alikkar ke bōlen ḷōpejpej in aeṇ. Ñan rainin reḷak kar likūt ijeṇ ke rej ba ijo ear itok im jakoḷọk ṇa ie. Eñin ejeṃḷọk in ḷein ḷōpejpej in, ak ḷein eḷap an bar kaorōk ṃanit eo ṃantin. Kuj, men in kuj. Kuj enañin āinwōt katoojḷā ñe kwōj etal im kōttar an wa kab potok im kiiō ri-wa e renaaj dik eok ṃōttan kobban wa e ṃōñā. Im kuj joñan an aorōk men in kar ilo tōre ko aḷap ḷōṃaro raar lo men in bọbu in Amedrik. Joñan an aorōk eñin ear kōṃṃan bwe en maroñ in oktak juon armej likio im erom ijjir ñan rainin. Ñe kwōnaaj etal ñan likin Amedrik, jabdewōt eo me enaaj kāālḷọk ñan āne eṇ im etal ñan jikin po eṇ, kwōnaaj ḷak wōnmetoḷọk ijeṇ ilo jikin po eṇ ilo juon eṇ tọọr ijeṇ. Tu āne in dekā eṇ eḷaptata kab meto an pād ijet. Ijo kwōnaaj etal im lo ḷein ḷōpejpej in. Ekwe eñin ejeṃḷọk in bwebwenato im ña ij tōmak aolep ri-bọbu otemjej remeḷeḷe kōn ta in kuj im joñan aorōk in men in kuj. Ṃanit eo in ilo kar Naṃdik ilo tōre ko an ḷōḷḷap ro im ḷōṃaro etto tok ñan raan ko jeṃaanḷọk jidik. Ij jab meḷeḷe kiiō raan kein wāween aer kōṃṃane ak kar tōre ko ṃanit eo aer in ñan naaj dik eññan rak in Amedrik eṇ. Koṃwōj kanooj in eṃṃool. Meḷeḷein toktok, ñe wa kaṇ rej tok āinwōt tōkāktok ijeṇ me raar bọbu, ekkā aer kōjerbal ñan bọbu. Ak ilar ak men kā me kwōj eọñōd eọñōd im ḷak, kwōnaaj itak, kwōj iep potok. Im rej ba toktok.